En el tutorial del día de hoy te enseño a hacer una maceta de cemento con forma de sapo utilizando la parte media de una botella de plástico reciclada. Hola amigos, soy Antonio y les doy una súper bienvenida a este canal en donde todas las semanas estoy subiendo videos con el fin en primer lugar de ayudarte a elaborar macetas de cemento con materiales reciclados. Antes que nada, te invito a suscribirte al canal, dejar un like y hacer algún comentario. En este momento vamos a utilizar la parte media para hacer la estructura de una maceta. A uno de sus extremos lo sellamos con cinta carrocero o de enmascarar para hacer su fondo. Engrosamos el otro extremo con una plancha caliente para formar el borde más resistente y fácil de trabajar, y con un cautín caliente abrimos orificios de drenaje. Vamos a preparar nuestra mezcla que siempre lleva una parte de cemento y 2 de arena. Es decir, que si tú pones media taza de cemento, vas a colocar una taza de arena, el doble de arena siempre y un poco de agua. Estoy usando cemento gris y antes de agregarle el agua mezclo muy bien estos dos elementos secos. Cuando ya lo tengo bien mezclados, comienzo poco a poco a ponerle agua. La idea es hacer una masa no muy líquida para poder modelar una maceta sobre una estructura que es la parte media de una botella de plástico que hemos reciclado. Debe quedarnos con esta textura que están observando en el video. Con pequeñas porciones de mezcla vamos envolviendo el molde, comenzando desde los laterales. Debemos tener precaución de que no nos queden espacios sin mezcla y no se vean los empates entre una porción y otra, ya que si esto ocurre a la hora de fraguar, pudieran abrirse grietas. La maceta sería entonces muy frágil y estéticamente fea. Apretamos la mezcla contra el molde, podemos utilizar nuestros pulgares para esto, alisamos, extendemos la mezcla con movimientos hacia afuera, debe quedar con un grosor aproximadamente de 1 centímetro para que sea una maceta resistente. Más cantidad sería extremadamente pesada, menos de 1 centímetro sería una maceta muy frágil. Vamos aplicando pequeñas porciones de mezcla y extendiéndolas sobre el fondo. Vamos completando los espacios que vemos aún vacío, que ya serían los alrededores del borde. Si se percatan, la palma de nuestra mano va sirviendo de tope de la mezcla en el borde superior del molde. Apoyamos la maceta sobre el borde superior. Para la tarea de alisar y extender la mezcla, nos podemos auxiliar de una esteca o, como en nuestro caso, con un cuchillo. Esto hace que la maceta sea menos rústica y con la posibilidad de espacio que promuevan las grietas en el momento de fraguado. Prolijamos en la unión de la mezcla de fondo con los laterales para su resistencia estética y para evitar las grietas.
Con un palito o la parte de atrás de un pincel abrimos el orificio de drenaje. La dejamos en esta posición entre 1 a 2 horas para que se seque un poco y nos permita trabajar sobre el borde superior sin que se deslice y hacer la decoración en forma de sapo. Pasadas 2 horas preparamos otra cantidad de mezcla con la misma proporción de 2 de arena y 1 de cemento para utilizarlo en trabajar en el borde superior y decorar la maceta en forma de sapo. Vamos colocando rollitos de mezcla de aproximadamente 1 centímetro de espesor para que sea una maceta resistente en su borde. Alisamos bien que no se vea la unión entre uno y otro y entre ellos y con el lateral de la maceta. Para emprolijar bien, nos auxiliamos de una esteca o del cuchillo. Por un problema de estética, debemos trabajar en la parte interna del borde superior. Esto le dará un mejor acabado a nuestro proyecto. Extendemos un poco de mezcla sobre un plástico para modelar los ojos. Con una tapa cortamos 2 círculos y suavizamos los bordes. Colocamos estos grandes ojos móviles sobre los círculos. En uno de los lados de los círculos aumentamos el tamaño, tratando que nos queden más ovalada la forma de los ojos. Emprolijamos tratando de que queden bien pegados los ojos plásticos a los óvalos de cemento.
Como el concreto de la maceta aún está fresco, no es necesario humedecer para pegarlos, pero sí es necesario alisar y emprolijar bien para que queden fijados. Para el segundo ojo, medimos con el dedo índice el ancho de separación del primero y lo colocamos. Con la punta de una esteca triangular dibujamos la boca saliendo del lateral externo de cada ojo en forma de semicírculo. Abrimos los orificios nasales. Tomamos una pequeña porción de mezcla y modelamos la lengua, la que colocamos saliendo hacia afuera a un lateral de la boca. Calculamos la mezcla que nos queda y su textura para dividirla y modelar los dos brazos del sapo. Dejamos secar a la sombra y esperamos hasta el otro día que se seque bien para pintar. Fue lavada para quitar el polvillo de arena y cemento y esperamos a que se secara. Vamos a pintar con pinturas acrílicas. Lo primero que vamos a hacer es dar una mano de pintura acrílica verde. Para mejor estética y si queremos hacerla para vender, les sugiero que le pinten la parte externa del fondo, así como el borde superior interno.
Con pintura acrílica roja pintamos la lengua. Con pintura acrílica negro pintamos el contorno de la boca, los orificios nasales, algunas marcas de textura sobre la nariz y en otros lugares en el cuerpo y los dedos de las patas. Hacemos manchas circulares en grupo de 3. Seca la pintura, le damos una mano de barniz. Aquí ya pueden ver el proyecto terminado. ¿Qué les parece? Espero por sus comentarios. Si han llegado hasta aquí, no dejen de darnos un like, suscríbanse si aún no lo han hecho y compartan el video con amigos y familiares amantes de las macetas, la jardinería y las manualidades. Le sembramos una plantita que me regalaron hace unos años. Parece ser una cinta, mala madre o lazo de amor, pero yo creo que no. Aunque se parecen las hojas, las raíces son diferentes a las que sembramos en el proyecto anterior. Comenten cómo la conocen ustedes, cómo le dicen en sus países. Bueno amigos, espero que les haya gustado este tutorial como me ha gustado a mí.
Nos vemos en el siguiente, donde seguiremos aprendiendo a hacer lindas macetas. Chao, bendiciones. Chao.